Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live! Motha long live! Long live, long live! Puja Bazar place no five star hotel khai manglak! Manglak, manglak! Choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Puja Bazar place no five star hotel khai manglak! Manglak, manglak! Choba kotor cholinai! Cholinai, cholinai! Choba, choba cholinai! Cholinai, cholinai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long Kulasekhar hatini simi norok da je rally khainai tong luka misil, khumustang misil. Obo tamoni bagwi khlaijak kha? Na, tini chwng je khaduma panda khaimani hwnkhe, chini norok nukkhana koidin swkang o de chini je Sudhindra Deb no je agi Bubagrani je thaino, abono tabuk five star hotel khaina nai tongmani je Tata company rwna naimani abono kintu bondo ma khainai Rajya Sarkar. Aboni bagwi chwng tini oro khadumani protest rally khaina nai tongo. Abono tar tar jodi bondo khaiya hwnkha khe, kintu Tipra Motha bo agami dino Tipra Motha naisik tongglak, tabo kotor choba chwng khaina bagwi ready wnglaijak. Aboni bagwi chwng tini rally khailai tongo. Tini chini o rally chini Kulasekhar hatini hoite chwng ayang Hajanga bazar jora chwng khalainai. Tabuk Kulasekhar hatini siming thik chengjagwi Gultila Hajanga. Hajanga bazar jora chwng khalai. Nini sinimung khe? Ang Asrambari Block Committee President. Oke, jengmo sinor phaimajak paikha. Agini chini District President Da Rajesh, chini District ni Working President Tithi Babu, chini oro agini chini District ni President YTF ni Hiron Moi, tei joto chini Asrambari ni chini Block Committee ni chwng oro motamoti chwng tini kuthum laikha. Acha, tei kaisa kok hwnkhe oro to 26 Asrambari constituency o to oro khoroksa montri tongo, minister, borom gwnang Animesh Debbarma. Tini bo tamo o khumustang misilo bo tini ongkhorya? Na, nok to sir ni nok to nukkhana, sir to koidin swkang bini je yakung usta koi je yak baijak, aboni hwnwi bo tabo sothik bhabe him maya kho, abo bo sopailiya. Abo mane chwng oro tini pal khai, tini mo je luka misil. Chwng sir bai bo consult khailai khai. Je tabuk Agulini je Rajbari kwchamno je five star hotel je khaina naimani, obono twiwi tabuk jodi no borok abo maniya wngwi tongkha khe bwskangni salo je choba bo bahai wngnai? Na, abo norok nukkhana, chini koidin YTF rok bo onek khaikha, TSF rok bo khaikha. Chwng bo tini oro chini Asrambari ni chwng Kulasekhar amchaio chwng Asrambari ni. Chwng oro tini khainai, abo to choba to kotor wngnai. Tripura rajyo sudu mo simiya. Chini hukumu mukumu kwbangma, kwbangma chini hukumu mukumu chini raja rokni chini chwng tongmai sinijak. Abo ma wansuknai. Chwng sinijakma chwng rajbongso. Chini 184 jon raja chai thangjak, already kingdom khaijak. Tini o je chini hukumu no soman nai hwnkhe tabuk balance ya. Rajya sarkar, Tripura rajyo to sudu abo se kwbangma ha tongo, kwbangma jaga tongo. Je kono jaga borok ha tangwi mano, kintu tini tangwi chini hukumu je chini itihas, chini bwsa bwtwi rok next generation phaikhe jodi aro chini abo. Ahai khe jodi five star hotel rok khaina nai tongkhai, tara company riwi je Taj Hotel ahai khe to chaglak. Chini next generation tamo wngnai? Chwng protibad khaibo rajyo sarkar no sao. Mane a je chini hukumu mukumu no ja khaina khaikha, kintu chwng tak tak khaina riglak. Agini kwbangma no khaijak kha. Abo saibo maya je kwbangma khaijak, kintu agi khaijak ta khaijak nangna abo kintu kok ya. Abo bagwi chwng protibad tini ni je mo luka misil homtang twi laiwi. Tini norokni je mo je organize khlaijakmani saboni bwkhak twi khlaijak kha? Mo to chwng iko chwng local Asrambari block committee ni. Oro chini all neta rok tongo, chini jara district khlainai, jara chini block khlainai rok, jara chini regional committee ni president rok. So, bisi bang khe chini o Kulasekhar amchaini borok kwbang. Karon oro to gana bo mo, karon horni sal, horni bepar, o elakani borok kwbang. Rajnagar, Poschim Rajnagar, Purbo Rajnagar, tinta gaon somani borok. Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Manglak, manglak! High high! Sushanta Chowdhury high high! Motha long live! Long live, long live! Motha long live! Long live, long live! Manglak, manglak!